Niki kula aturaken teng mriki karena zaman Rasulullah juga gitu. Pemerintahan Mekah itu dianggap presidennya itu Abi Sufyan. Muhammad dianggap rakyat. Niki eling-eling. Muhammad Abu Thalib dianggap rakyat. Ketika Nabi Muhammad rakyat dianggap balelo, Abu Sufyan enak ae. Muhammad dan kelompoknya karena ilegal, karena melawan pemerintahan sah, diembargo. Sehingga dalam tarikh-tarikh kan terkenal tuh Nabi sampai teng pinggir-pinggir gunung dari godhong mergo tenggene Astarul Ka'bah. Niku bolak-balik nasibe Ka'bah ku sial. Ka'bah niku wae Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad putune, tapi di dinding Ka'bah itu pula pernah ada pengumuman embargo nak Muhammad diembargo, kudu diisolasi. Diisolir, disingkirno sehingga Kanjeng Nabi sekedar tuku pakanan ora iso. Sampai Nabi teng gunung-gunung mangan godhong. Mergo diisolir. Ironis pengumuman iku ditempel teng putih Ka'bah. Ya mergo Ka'bah sing nguasai Abu Sufyan CS, Abu Jahal apa? CS. Lah umpama niku kula balik malih. Lah umpama ukuran menang nganggo kekuasaan, berarti Muhammad tak wong gagal terus. Ngono lho maksud kula Kanjeng Nabi Muhammad tak wong gagal terus. Lah sesuk mbok terus-terusno Nabi bar Fatu Mekah kacek 3 tahun, 2 tahun terus kabundut. Berarti ya menangi sedelok kalah suwe terus-terusan. Ben-ben malah delotok pikiran itu. Paham gini niku urusane pangeran gitu. Terus menang kalah niku nggih biasa waktu izuman tasya, waktu ziluman tasya. Innahu fakkara wa qaddar. Niki balik teng cerita bahwa musuhe Nabi Muhammad itu rata-rata para pemikir. Innahu fakkara napa? Wakotan. Jadi sampean saiki aja kaget nak musuh Islam itu orang-orang yang profesor, yang doktor, yang terpelajar aja kaget. Dulu ketika Nabi itu ummi. Nggih. Niki eling-eling monane ilmu tarikh urip-urip malih. Nabi niku tiyang ummi, orang yang tidak bisa baca tulis. Tapi musuhe Nabi innahu fakkara wa qaddar. Orang-orang sing iso mikir. Waqaddar dan bisa mensimulasikan pemikirannya, bisa mengimplementasikan, mensimulasikan pemikirannya. Jadi ngene misalnya. Kanjeng Nabi itu kan ya manusa kan, manusa ya dolan barang. Jadi Nabi ku riyen cilike ya dolan. Termasuk dolan ning pandai besi. Ya wong jenenge wong cilik ya dolan ning tanggane. Ya wajar normal. Lah pandai besi delalah penganut Kristen, nang wong Nasrani. Nah ini ketika Nabi dadi nabi, wa qalu asatirul awwali naktatabah fayatum la ali bukrotau wa asila. Muhammad itu ora tau nabi, paling lho pengalaman sering dolan ning pandai besi lho terus. Asatirul awwali naktatabah fayatum la ali bukrotau wa asila. Paling iku lho Muhammad itu roh-roh kitab suci lho liwat pandai besi lho. Dadi dekne krungu-krungu. Kadang ora. Kadang ya oleh komentar penak. Lho cah iku ora tau sekolah, cilik angon wedhus ujug-ujug ngomong Quran jan caidan. Dadi makanya ning terangno innahu fakkara fi ma yaqulu fil Quran alladzi sami'ahu minan. Apake Quran tak komentari piye? Yo komentare macam-macam. Termasuk komentar in hadza illa ifkun iftarahu wa anahu ali qaumun akharun. Muhammad itu ngarang Quran, nah dekne duwe tim wa anahu ali qaumun akharun. Dekne duwe tim sing membantu. Jadi cara wong kafir, Kanjeng Nabi sering jagungan ambek Abu Bakar, ambek sahabat sing iman-iman. Iku tim suksese pengarang Quran. Jadi tim editore. Oleh kurang ajar. Jadi dhisik wong wis modern, musuh Nabi wis modern. Ya sampai disebut in hadza illa ifkun iftarahu wa anahu alai qaumun akhir. Ya padha nganti saniki nggih ngoten. Lawan-lawan Islam itu jeli sekali. Ya kok sampai nak ndelok tulisan-tulisan versi wong sekuler. Nak darani pondok itu monarki kecil. Berhubung kiai iku ora dadi raja, dia bikin monarki kecil. Di mana monarki kecil itu pesantren. Pak kiai sebagai raja nyatane santri yo nyucup yo diluk tenan dikongkon yo nurut. Itu bikin kerajaan-kerajaan kecil. Sehingga dengan image demikian kesane kiai kan otoriter, dipek menangi dhewe. Lho gue jegrang wong liya diluk. Anggap sithik kesel njuk pijet, ngongkon ngalor ngidul, engko urusan politik ya fatwa sepihak. Lho, ketika dianalisis dengan demikian kiai kan ketok elek itu karena terus ditulis oleh mereka bikin monarki kecil, kerajaan-kerajaan. Ya sampean takokno pemikiran model Cak Yai nak darani pondok itu sistem monarki kecil ora kok
Pondok itu satu komunitas di mana di situ ada hukum sosial, santri yang kurang mangan mbek kiai ini, kiai yang kurang dipakani santri ini. Orang ngono, oleh ngamati gak ngono. Padahal faktanya kan begitu. Kiai mbek santri kan wong latihan urip sama bareng-bareng ngaji ngono tok. Kadang kiai ini radine beras dikei santri ini, kadang santri ini sing kere isane mangan dikei. Ya ini, kadang tepaan wae pilkada rada makmur kan tok. Itu kan sederhana begitu kan. Tapi oleh mereka ditulis kiai itu menerapkan sistem monarki kecil, di mana seorang kiai jadi raja, santri jadi rakyat. Contohnya macam-macam. Delalah ono sing pas. Makanya sistem yang ditiru juga sistem poligami karena raja-raja dulu istrinya juga banyak. Lagi kiai ya banyak. Nah itu kan wis digaduk-gaduk sebagian gaduk. Lenda itu kula namung cerita. Innahu fakkar wa qaddar. Betapa pengaruhnya pemikiran. Piye supaya Islam ketok kacau. Mulane sampean aja kaget nek ana kiai-kiai ngalim sira gelem kaji ki aja kaget, ya aja melok-melok. Mungkin ra level. Karena dalam sistem haji itu kan menguntungkan Arab Saudi. Yo ono sing cara berpikir untuk menunjukkan bahwa Islam itu murni. Mulane Rasulullah piyambak ra tau majibno kaji, ngger majibno kaji ditambahi manis tato ilai sabila sing mampu. Nggak sesuai dipahami. Nah kok enak kon kaji ini Mekah bin Muhammad Bati. Dan itu pernah terjadi. Saat kiblat madhep teng Ka'bah. Niku komentar wong Yahudi nggih ngoten. Muhammad itu pepe asli Mekah ya, terus kiblat pindah ning Ka'bah. Mergo dekne asli Mekah. Sakjane Muhammad tuh ngerti nek kiblat tertua ya ning Palestina iku. Mergo bapake wong Palestina Ibrahim. Mestine ya madhep ning Baitus Sokhrah. Ning Palestina lan saya qulu sufa minan nas ma wallahum an qiblatimul lati kanu alai. Muhammad tu piye to? Kiblat kok digawe dolanan. Go Kanjeng Nabi nate 16 wulan madhep teng Baitul Maqdis. Mergo kiblat tertua. Suwe-suwe be Allah kan madhep teng Ka'bah. Malah perkara kan. Mergo jare wong kafir Madinah terus penak. Muhammad tu piye? Pepeh desane terus dienggo kiblat. Mergo Nabi kelahiran Mekah. Iku jenenge innahu fakkara napa? Wagoten. Mulane kula niku tambah iman mbek pangeran. Umpama kula ning donya ditakdir mo iman mbek Quran niku kula mati mun wani. Pun niku mergi ketok nak Quran niku sing bener. Itu tadi. Yuriduna ayutfi'u nurallahi bi afahim. Pada akhirnya lawan-lawan Islam mateni Islam lewat silat lidah, lewat silat mulut. Bi afahim dengan pinter-pinteran silat lidah. Lah kok mboten sepundi? Peristiwa nasah mansuh. Nggih. Hukum sing dirubah niku nak cara tiang-tiang Islam sing soleh. Nak rifi nasah mansuh itu satu perubahan hukum yang bersifat kondisional li maslahatil ummah. Bahwa nasah mansuh ngrubah hukum sing krana maslahate umat. Tapi wong Yahudi enak oleh provokasi. Delok le nabimu pelin-pelan tenan. Wingi muni halal saiki muni haram. Bar muni haram muni. Macam nasah mansuh kan ngrubah hukum, to ngrubah hukum terserah sing komentari itu. Dianggap realistis yo kena. Mergo rubah yang karena kondisio. Nah, diarani pelin-pelan yo kan kena. Nyatane ora konsisten. Dhisik PKB saiki PKNU jenenge ora konsisten. Tapi karena jare sing seneng kan, iku jenenge kiai realistis, sadar kondisi yang berbeda yang mengambil sikap yang berbeda. Nah, tapi jare sing gedeng kan jenenge pelin-pelan. Padahal cara kula nasah mansuh itu fenomena biasa. Lho nggih to nggih, misale sampean ning desa orang terpelajar, roh perawan angon iso seneng. Tapi kowe dengar sendiri ning kuliah, roh bocah wayu-ayu ning kota kaosan ketat, roh cah iku seneng janggal. Wes langsung mbok tinggal loh dengan sendiri nih. Artinya tingkat pengetahuan itu juga punya perubahan nggih to nggih. Sampean zaman ning desa orang terpelajar, roh ketemel yo enak wetengem gak loro. Roh sambel yo enak wetengem loro. Tapi ketika sampean kuliah, nak ra KFC juga doyan. Sambel yo terus weteng loro. Senengem yo cewek-cewek sing model, sing gaul. Roh bocah tanggamu sing dhisik mbok senengi saiki matun, ora seneng blas. Lagi dadi kiai yo ngono. Kowe zaman kere untuk bojo iku syukure ra karuan. Bareng ke dadi kiai DPR RI. Roh bojomu kok ora pantes kabeh. Mergo wong wedok ayu-ayu di Jakarta luwih pantes. Intelektual juga gitu.
Kowe zaman dadi kiai lugu, wiridan istighfar iku iso nangis. Wiridan apa saja iso taladzud billah. Tapi ketika kowe dadi kiai modern, itu beda meneh. Cara berpikir sudah beda. Semulai nikmati HP, nikmati internet, menawa di SMS banking barang wis mbah. Rekening era sitok. Ini contoh bahwa perubahan orang itu tidak boleh merubah akidah. Tapi perubahan itu pasti terjadi. Lah tapi mbek wong kafir, mbek wong Yahudi dianggap Muhammad nasaman so dianggap pelin-pelan. Niki penting kula aturaken teng mriki bi afahihim. Ya sama seperti sekarang yang kita alami. Kiai-kiai politik masyarakat lari. Jadi kiai kok politik saya kira seneng ngaji. Bagi mereka yang seneng politik, sira politik jadi pangku tangan. Masalah bangsa banyak kok ndekne pangku napa? Tangan. Nah, repot. Intinya nak jenenge cangkep bisa diwolak-walik. Mergo lidah tidak bertulang gitu. Lho boten ini perlu kula aturaken teng mriki karena itu tadi. Yang namanya hidup itu mau pinter-pinteran omong tok. Ini kayak kula bolak-balik nak mucal teng sarang kula terangaken. Ana wong anteng. Nak jare sing salemu, Pak Yai ku lu anteng. Nak jare sing ra seneng, jen tell me telat mikir gak anteng. Kan wong tell me. Ya padha. Nak kowe ndek kiai aktif, jare sing seneng Pak Yai itu aktif, dinamis. Jare sing ra seneng iku jenenge itu. Artinya wis ngoten begitu ya betapa satu fakta bisa dikomentari yang berbeda biafai. Ya kok kowe lagi seneng cah wedok. Nak ndak guyune manis mergo gingsul. Nak jare sing ra seneng untu ra rata. Wong gingsul ku artine untu gak rata. Lah Nabi niku zaman berjuang ngadepi tiyang Yahudi niku wong Yahudi ku pinter omong pancen biafahim diputar-putar. Fakta diputar balik. Iku mau termasuk nabi ora is nabi, ditakok Yahudi ra iso jawab menyencang ke Yahudi. Mat, ntakoke lugu, Mat. Nak wedhus mati sing mateni sapa? Ya nabi ya lugu jawab Allah. Agamamu aneh, Mat. Aneh piye? Sing dipateni Allah langsung malah haram. Sing dipateni liwat tangane manusa sing berlumuran dosa malah halal. Kudune sing mati langsung luwih halal, Mat. Itu kan sentuhan Allah langsung. Orisinil. Lah nak lewat tangane manusa kan wis penuh dosa. Aneh, Mat. Agamamu aneh, Mat. Piye? Dadi wong wong Yahudi pinter, biafahi. Pinter molak-malik fakta. Pemene sing perkarane sing sensitif malah pinter meneh kok menyangkut kiblat. Nabi nate salat madhep Baitul Maqdis pindah ning Ka'bah. Lah Nabi madhep ning Ka'bah ya lucu pas ning Madinah, ning perantau. Delok le Muhammad iku. Ndekne kangen-kangene dhewe desane kok terus digo urusan agama. Dadi madhep Ka'bah iku dianggap Muhammad tuh kangen-kangene dhewe desane kok terus digo urusan agama. Piye to karepe cah iku piye? Itu jenis bi'afaim. Agama akan dirusak lewat mulut-mulut, lewat silat lidah. Ya begitu terus. Ya mulane ketika ulama-ulama hakikat, wong kok percaya ambek omongan niku bento-bentone wong. Mergo omongan iso putar-putar. Mulane ana kiai sing ekstrem nek omongan sengak. Cara kula sebagian nggih setuju. Mergo wong omongan niku cek alus cek ora kena dipercaya. Lah nek percaya piye? Misale kita tersinggung. Misale kiai sepuh apa mugi-mugi Mbah kula jenengan ndongakno husnul khotimah. Apa aku duwe potongan sul khotimah? Lah terus nak apa kan nak elek kabeh. Apa duwe potongan sul khotimah nganti mbok ndongakno husnul khotimah. Misale kita salami templek 20, mbok anggap kiri to nganti mbok kei 20. Wong ngekeki kemungkinane kan loro to. Nganggep ke buta. Lah artinya nak nganggo potensi sing pertama kan elek to. Posisi dikeki kan elek. Lha iku zaman Nabi ki ngoten. Sebab niku Quran bolak-balik cerita bahwa Islam yang membunuh Islam itu bukan perang senjata tapi bi'afwahi. Kula gadah cerita menarik. Zaman Aagim poligami. Ya Aagim terkenal nih. Poligami itu saya punya kenal wartawan Islam termasuk wartawan soleh, dia orang baik. Itu kan langsung jatuh. TV 5 ndak pakai semua. Biasanya bedino raine Aagim. Saiki kan raine Aagiman. Yang menarik kan langsung saat ini buatan Aagim tapi apa? Aagiman. Aagimi kan apa?
Itu cerita teman saya itu. Saat media mengadili poligami, bahwa poligami itu sesuatu yang tidak benar, melahirkan ketidakadilan, bukti bahwa maniak seks dan sebagainya. Itu kalau Agim yang jatuh itu sepele sekali, karena Agim hanya seorang kiai, seorang mubalik. Tapi logika menjorokkan poligami itu yang rugi umat Islam, karena kebetulan Muhammad itu berpoligami. Kalau balik ini malih, banyak penulisan tentang poligami, kesannya menyudutkan Agim. Agim jatuh itu sepele sekali, karena dia hanya seorang mubalik, seorang kiai. Tapi logika bahwa poligami benar-benar salah. Ya, menyimpulkan bahwa poligami benar-benar yang jorok itu sudah merugikan Islam karena Rasulullah melakukan poligami. Itu yang kita rugi. Segampangan itu mau pinter-pinteran permainan untuk menyudutkan Islam, tapi gak ketara kesana yang diadili poligami. Sebetulnya yang tertulis di situ adalah logika-logika betapa salahnya poligami. Artinya secara umum di situ akhirnya tertulis di berbagai media massa betapa salahnya logika poligami. Sementara Nabi semua poligami, Nabi Ibrahim ya poligami, Nabi Muhammad poligami. Ya bi'afahim, poligami tidak dianggap nulung wong wedok, tapi dianggap bukti hiperseks yang berlebih. Padahal zaman Nabi sampean tahu sendiri, banyak perempuan sing lanang mati demi Rasulullah. Dan banyak yang dinikahi Nabi umurnya 54, swidak papat. Kalau krana seks lha apa rabi wong tuwek-tuwek ya. Ya memang ada di antara sing ayu paling Zainab, Aisyah kena dihitung liyane tuwek-tuwek. Wong Sauda terkena wireng bunder tuwa. Wong sampai ketika ana ayat hijab turun niku Sayyidina Umar ngenyek. Kowe iku ora usah nganggo hijab. Selain serana wong menarik kowe nganggo hijab lah tetep ketara nak innaki la Sauda. Tetep ketara kena Sauda. Kok bundere wis ketara. Umar iku sing sahabat wae wani ngenyek mbek Sauda. Sauda iku ana ayat hijab nganggo hijab. Wong wis gak menarik bunder tuwek glundung. Dinya Mbak Umar, kowe ora usah nganggo hijab. Kowe nganggo hijab lah tetep kewenangan nak kowe sauda. Mergo postur tubuh. Lah umpama Nabi poligami krana seks lha apa poligami sauda bareng. Lah anak Agim mak bener, iku mantan Pragawati jeneng ayu, iku normal niku cek bener banget. Ya Agim ya sadar nasa mansul, paling dekne pikirane kan. Pulau terkenal duwe akeh, bojo rapati ayu kan rugi dekne. Apa artinya terkenal gak menikmati hidup? Ya kan sah saja. Ya kan normalnya itu. Sing ra normal kan sira payu rabi ini. Tapi sing jelas ya, permainan media sampean harus tahu itu tadi. Kata teman saya itu mengingatkan saya, sebetulnya gini Pak Bah, saat Agim yang jatuh karena poligami itu tidak masalah. Ya hanya seorang Agim. Ya, hanya seorang Agim. Tapi kemudian logika poligami begitu salah, logikanya begitu jorok, begitu tidak manusiawi. Itu yang kita rugi karena kebetulan Rasulullah berpoligami. Sebab itu terus rame tulisan yang bela poligami. Lah repote sing bela pancen duwe karep poligami. Ya kan padha repote kan. Nak cara kula pribadinya itu tadi bahwa Rasulullah sebagai nabi itu memang mulai dulu disoal. Mulai kenabiannya sampai punya rivalitas sampai saiki ana Musaddiq ana Liyaminuddin kabeh rival-rivali nabi udah ketemu Jibril. Liyaminuddin Musaddiq kabeh. Itu normal sekali normal sekali. Artinya seorang nabi pasti punya musuh. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, kata Allah. Setiap nabi pasti saya bikinkan musuh. Tapi masalahnya musuh paling fatal kata Rasulullah itu nak sing salah faham wong Islam dhewe ya umate dhewe. Mulane kanjeng Nabi anggere ana wong Islam sing salah iku duka. Kowe kepengin kaya kaum Nabi Musa. Kowe kepengin kaya kaum Bani Israel. Nabi Bani Israel musuhe ora wong sing kafir, tapi musuhe umate dhewe. Iku kakean penjaluan. Lah Nabi Muhammad itu ngadepi umatnya nggih pun kathah sing ngoten. Jadi sekarang banyak yang menyayangkan hukum Islam. Misalnya ada hukum pancung menyesal. Dalam hukum modern tidak usah pancung. Hukum qisas disesali. Sekarang dalam hukum modern enggak mengenal hukuman mati. Potong tangan disesali. Hampir semua tatanan hukum Islam disesali. Saiki seengkek sawangane nyesali potong tangan, nyesali hukum qisas, nyesali hukum pancung. Engko nang era putune kita nyesali kok zina haram sih. Mbok sesuai nang disesali malah Islam piye to ana zina barang haram, barang enak kok diharam.
Lho nggih, awal dari menyesali aturan Islam, suwe-suwe kok delodok sing disesali iku hukume. Saiki kan ijek sing disesali. Itu tadi kayak gerakan feminisme. Ini kalau cerita intelek ya. Di Jogja itu di kota-kota besar itu semua mahasiswa itu termasuk untuk studi gratis itu kalau studi tentang gender, tentang kesamaan gender bahwa hak wanita sama persis dengan hak lelaki. Karena kebetulan lagi Islam memposisikan lelaki 1 derajat di atas perempuan. Sekarang hak gender kuat. Wong kula jek eling cilik kula iku lurah wedok iku kiai protes kabeh. Saiki meneh nek lurah cek bupati cek presiden ora ana kiai pro. Bahkan suhune kiai tahu duet sampai Megawati. Dan itu ndak janggal. Padahal sampean eling to, gek cilik sampean eling to. Ini takono Mbah Sakur sing sebut. Riyen lurah wedok kiai setuju mboten, Mbah? Mboten. Saniki mulai bupati sampai presiden sampai karena apa? Isu yang digulirkan mereka kesamaan gender, gerakan feminisme itu kuat sekali. Kuat sekali gerakan yang mensejajarkan wanita dengan lelaki. Kuat sekali. Sehingga umat Islam sudah teracuni pikirannya, tidak masalah presiden lelaki atau perempuan, tidak masalah bupati lelaki atau perempuan, tidak masalah. Lah suwe-suwe ya nuntut kalau lelaki boleh poligami kenapa perempuan tidak? Saiki pertanyaan ini seminar-seminar. Yang butuh variasi seks kan tidak hanya lelaki, perempuan juga bu. Terus-terusnya dulu atau kabeh kan? Suwe-suwe sedang dikaji kemungkinan istri atau nopo perempuan punya hak talak. Hak talak kok lelaki tok. Gak adil. Nak sing lanang ra karep iso megat, nak sing wedok ra doyan sing lanang kok ora iso megat. Mulane kula pribadi, kula nak sering tahajud mbek pangeran. Sing marai kekacauan ini termasuk para kiai, kita sendiri. Yaitu tidak bikin percontohan Islam yang baik. Kita hanya berpegang sama hukum fikih. Kula wani sowan pangeran ketemu ngeten wani. Saya bersumpah berani ketemu Tuhan begini saya berani. Artinya ngeten lho nggih. Cara hukum fikih, rungokno niki. Cara hukum fikih, hak talak memang hanya pada suami. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Hak talak juga diberikan hanya pada suami. Tapi kita ini masalah protes. Kalau tak cerita, ini cerita ilmu intelek ya. Cerita ilmiah. Awal daripada tolak, piye wae iku ada ketidakpuasan baik suami pada istri atau istri pada suami. Sehingga andekan keluarga itu mawaddah warahmah itu tidak terjadi tolak. Sebab itu Nabi ngendikan abghadul halal ilallah at-tolak. Tolak itu halal tapi abghadul sesuatu yang sangat dibenci Allah adalah tolak. Jadi halal tapi dibenci Allah. Karena tolak itu masalah sensitif. Nah, sampean naro rasane di anak wedok sing lanang gak kebeneran. Kowe ora bingung. Ndak hanya orang sekuler. Kiai-kiai lan ada anak wedok sing lanang gak kebeneran ya bingung. Wong sing anake ra iso megat. Nuruti tetep bojone lara kabeh. Yang menyesali ini tidak hanya wong Jawa, wong Islam lah nak tepaan di kasus ya menyesali. Saya berkali-kali bilang di seminar, tidak hanya kamu yang protes itu. Andaikan saya punya anak putri dan dikawin sama orang yang tidak kebenaran, saya juga akan ingin talak. Cuma saya tidak akan mengatakan bahwa Islam tidak adil. Gini wow lewat cara hulu, bahwa perempuan boleh mengajukan talak, cara Jawa lewat rafa. Tapi gini ku bolak-balik. Kiai-kiai kampung, kiai-kiai yang lugu itu ikut andil dalam memperparah keadaan. Kita tidak mempopulerkan hukum Islam yang lain di luar tolak. Sebetulnya harus kita populerkan bahwa dalam Islam tidak hanya tolak, ada khulu, ada fidah, ada rafa. Cara Jawa napa? Andekan hukum tolak sepopuler hukum khulu, juga sepopuler hukum rafa, mungkin mereka tidak janggal. Karena kelihatan kalau perempuan juga punya hak. Wes gitu kita tidak bikin percontohan yang baik. Misalnya begini, yang namanya poligami di dunia kiai pun rata-rata faktor nafsu. Ya artinya bojone elek rabi wong ayu, bojone ngecewakno rabi sing luwih menarik. Sehingga ya terjadi stigma bahwa poligami ya mesti unsure seks. Ya akhirnya korbannya wong terus bayangnya zaman Nabi unsurnya juga seks. Makanya kalau setuju model konsep Quran di luar aturan hukum, iku ana laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasan. Rasulullah poligami tapi beliau membuktikan adil. Sehingga zaman itu ya ada polemik. Bahkan wong Yahudi sendiri itu tidak mencibir Rasulullah poligami karena ya baik-baik saja.
nggak ada apa-apa. Itu pentingnya uswatun apa? Hasanah. Nggih to nggih. Misalnya sampean ketemu pakar gender atau pakar feminisme, pakar yang mensejajarkan wanita dengan lelaki. Wong iku mbok rabi, pakare lah lho mbok rabi. Bareng mbok rabi bahagia. Apa deh? Lha iku pentingnya fi Rasulillah uswatun. Orang yang protes aturan itu ternyata dia bahagia di bawah naungan kue. Apa deh? Mas nak cara aku, wong wedok di hak tolak. Iya di hak tolak. Tapi dia bahagia ya. Haknya ora dinggo tetep. Wong dia baik-baik saja. Ini pentingnya uswatun hasanah bahwa di luar aturan hukum kita ini harus punya perilaku yang sehat. Karena dengan perilaku yang sehat ini Islam terselamatkan. Kalau kita hanya main hukum misalnya wong lanang penggaweane megat, wong lanang duwe hak otoritas ning gone perempuan, ya ndak ada selesainya. Gak buatin paradoks semudi. Ketika hak nafkah itu diberikan sama suami, akhirnya sing lanang ra kodak nafkahi, sing wedok dadi TKW. Kerja ning Arab Saudi, ana sing mulai hamil macam-macam. Kerja ning Malaysia untuk aniaya majikan dan sebagainya. Yang salah siapa? Tokoh feminin gak siap menjawab itu. Katanya itu kecelakaan sosial. Padahal masyarakat kita ini sudah siap melihat perempuan yang kerja. Tapi ketika diperkosa ngalami ngono mereka tidak siap. Mulane sebetulnya kita kula jenengan senten sing ngaji kula kudu wani bersumpah demi Islam kita menjelaskan sesuai akidah Islam. Misalnya begini kula terangkan misal. Islam itu anti perzinaan, anti pemerkosaan sehingga perempuan yang kerja di luar atau yang berpotensi diperkosa atau dilecehkan seksual itu diharamkan. Sebetulnya pengharaman ini dimulai dari karena Islam anti zina, anti perkosaan. Sebab itu semua potensi yang mengarah ke sana kita tuh tutup. Tapi kita ini kan kita juga bikin percontohan yang jelek, ngiranya bahwa lelaki menguasai perempuan, bukan anti perzinaannya itu. Ya ini London sampean pahami. Misalnya ngeten nggih. Kula di bojo. Saya secara naluri ekonomi seneng nak aku yo kerja, bojoku yo kerja. Sampean di bojo, sampean secara naluri ekonomi tetap seneng nak lanange yo kerja, wedoke kerja karena secara kalkulasi lebih cepat kaya. Tapi coba kalau sampean mulai pakai logika penyelamatan dari bahtera keluarga, dari pergunjingan, dari perselingkuhan. Misalnya bojo mayu, potongannya serodok kenes. Kowe kan mikir daripada kerja asar dibedani wong pertama beda tok, suwe-suwe tok ndi-ndi. Wes nang ngono tak kekang ra usah kerja. Terus motivasi kamu itu bukan karena otoriter, mentang-mentang wong lanang wong wedok mbok ndem ning omah, tapi krana nolak berzina. Lah kita harus bikin percontohan itu bahwa semua pelarangan kita itu lebih karena melawan perzinahan atau melawan perselingkuhan. Gampangane cara bahasa umum melawan kemafsadatan. Dan itu Islam wis diwelehno pangeran bolak-balik. Banyak orang yang memaksakan sing wedok kerja, TKW ning Arab Saudi sing hamil pirang-pirang, ning Malaysia sing dianiaya pirang-pirang. Itu cara kula alamat ke pangeran bahwa ketika kita memberi hak wanita ternyata tidak lebih baik. Nyatane ning TV-TV berita TKW dilecehkan ning Arab Saudi, ning Malaysia, ning Singapura pirang-pirang. Itu tadi hero Islam kita ini sudah minim sekali. Apa susahnya sih ngakui bahwa Islam itu anti zina? Apa susahnya? Sehingga kita meroteksi seorang istri bukan karena otoriter tapi karena kita melawan perzinahan atau potensi perzinahan. Misalnya tidak sampai zina, potensinya kita lawan. Tapi ilmu ngeten pun entek nggih. Mergo orang itu sudah berpikir kapitalis. Iku ngono lanang wedok kerja cepet sugih. Dek lah muga kowe melok kerja cepet sugih. Lah itu kan terus logikane kapitalis. Tapi tetap cemburu kan repot kan. Ngongkon kerja untuk hasilnya akeh tapi sing lanang tetap cemburu. Ya akhirnya uring-uringan. Kowe tilpon SMS mbek sapa, Dek? Sing ngongkon kerja ya sapa? Saiki di relasi SMS-an kowe curiga. Sing ngongkon ya sapa? Lah itu kan dipek menangi dhewe, duwike gelem nampa, curigane jalan terus. Bareng uring-uringan kono relasine akeh, pegat ya pegat to Mas. Wong lanang ora ketok lara. Relasi kadung akeh, luwih prospek. Misale kanca dagange maco kowe mau klunak-klunuk, lho mboten iki perlu kula terangaken mriki bahwa Islam itu dirusak bi afwahi. Itu tadi. Para gerakan feminisme itu melihat Islam itu agama yang otoriter, di mana memperlakukan wanita kayak budak, memperlakukan wanita tidak punya hak-haknya.
Ironisnya umat Islam sendiri menterkenalkan tolak itu jauh di atas terkenalnya khulu dan rafa. Sehingga kesannya dalam Islam itu hanya ada nikah dan tolak. Dan itu semua pada suami atau kaum lelaki. Lho gitu, pancen ngumuri tenan gitu. Mulane kula setuju konsep Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak ngendikan wong sing nutupi ilmu iku sok ben uljima bi jamin minan nar, sok ben dibuwonto ning neraka. Engko termasuk awale Islam citrane elek mergo sebagian ilmu Islam ditutupi. Wong lanang kiai rata-rata lanang to kan gak siap dek nerangno. Wong lanang duwe hak tolak telu. Tapi wong wedok duwe hak khulu. Nerangno seimbang ngono terus. Kowe kecewa mbek bojo iso megat. Bojomu kecewa mbek kowe iso khulu. Bulan baleni suwe-suwe khulu seterkenal to. Tolak. Tapi kan ora siap nerangno. Waduh. Engko kono kecewa sithik-sithik kecewa rapak loro aku. Jadi ya bolak-balik ya di kepentingan. Dene nerangno ora pati nerangno khulu iki. Di kepentingan. Padahal ning Quran pas bakat tolak itu jelas. At-talaqu marratan fa imsakum ma'rufin aw tahrisum aw tasrihum. Ya terusane ayat iku fi maftadat bi. Dadi apa indona ayuki mahududwa fa in lam mahudud fala junaha alaihima. Ayat roja'a indona ayuki mahududwa itu ayat roja'a itu kan ditutup fi maftadat bi. Fima ing dalam perkara iftadat kang lakoni fidak tebusan sapa wedok bi iklan mak. Terus dikenal ning fikih jenenge hukum khulu. Ning Jawa dikenal hukum rafa. Jika suami istri merasa tidak bisa menunaikan tugas-tugas sebagai suami istri, itu perempuan selagi diberi hak tolak, si perempuan diberi hak khulu. Ya karek peminate sapa pertamane sing duwe inisiatif megat. Nak sing inisiatif lanang disebut tolak, nak inisiatif sing wedok disebut khulu. Sebetulnya kan sebanding kan. Enggak tuh. Nah, tapi kan yang kita terkenalkan hukum tolak tok, akhirnya sepi. Malah kula setuju kawin cara kula dadi menteri agama iku kawin tak wajib noten maca taklek. Ya taklek kesuwen ana 2 tahun nafkah lahir batin. Cara kula sak wulan ta 2 wulan. Ben jelas kan. Lho ajur-ajuran nak lah. Mergo ngene iku. Citra Islam terhadap feminisme, terhadap menghormati hak wanita itu sudah hancur total. Mboten niku kula crita tenan. Lah, ironisnya wanita-wanita kota, perempuan-perempuan kota itu sudah yakin sekali bahwa Islam yang menyangkut feminisme itu harus ikut paham feminisme, paham di mana wanita sejajar dengan lelaki. Ya akhirnya mereka nyaman saja jadi pegawai bank, jadi pegawai apa. Ya memang tidak haram, saya yakin itu tidak haram, ya enggak apa-apa. Tapi masalahnya, kemudian tidak janggal ini. Enggak janggal bahwa ini melahirkan efek, gini wow. Efek potensi perselingkuhan, ya potensi lah, tidak harus terjadi, ya, potensi. Potensi ini sudah dianggap biasa saja. Padahal sing jenenge perselingkuhan perzinaan kayak apa? Antinya Quran, innahu kana fahisata wa sa'a sabila. Gimana nak cara fikih kados mu'in ngoten pun lunak. Fikih mu'in pun sae kados paham niku pun lumayan. Perempuan itu tidak wajib haji kecuali ada mahramnya. Atau tidak disertai mahram tapi ma'anis watin kasiroh sikotin. Bareng sekelompok pasukan wanita. Coba saiki lah. Itu ujung-ujungnya mesti tok karena potensi perzinaan perselingkuhan adalah khuluwah persepen 4 mata lelaki mbek perempuan. Lah kula pribadi gak ada pendapat. Sebab itu misalnya sampean di anak wedok ayu. Kerja ning pabrik tidak sebagai sekretaris utawa PRT itu lebih baik ketimbang jadi pembantu rumah tangga karena sering terjadi khuluwah mbek majikan. Lah anak kerja ning pabrik rak di depan umum, misalnya jam 8 sampai jam 4. Mane cara kula wong wedok sing dadi kondektur bis iku luwih halal timbang dadi PRT. Mergo di depan umum. Lho bis sing numpak bis sak mulai wong hidung belang, wong tukang zina, wong soleh ana kabeh. Tapi orang tahu tuh hingga kini wong do ngambung ning dhuwur bis. Piye wae di depan umum termasuk proteksi, termasuk nyelamet. Lho nggih to. Kemungkinan perselingkuhan di depan umum kan kecil, kecuali sebenarnya ana iraedan wis ora ana wong koyo wedhus kabeh. Tapi kalau di khuluwah 4 mata itu jare Kanjeng Nabi ora ana wong wedok kumpul wong lanang wong loro illa seton salisuhuma kecuali ketiganya napa setan. Iku wong saleh wis ora rubah.
Wong gambarane itu seperti yang digambar Al-Qur'an yang Nabi Yusuf walaqad hammat bihi wa hamma napa? Biya jenenge sak omah. Pertama ya gak menarik suwe-suwe anane iku kan. Sampai istilah walaqad hammat bihi ya mergo sak omah. Hal yang tidak terjadi pada orang fasik sekalipun kalau di depan Lalu kulo nu sering gadah saran nih. Harusnya kayak Muhammadiyah, NU, semua ormas Islam menyarankan, kalaupun wanita terpaksa kerja itu disarankan di tempat-tempat umum, misalnya di pabrik. Nah, tapi wong Jawa malah nganggep kondektur bis iku app. Misalnya cawe itu dadi kernet itu app. Nak cara kulo lumayan iku timbang dadi ya sekretaris pribadi utawa apa luwih riskan kan? Potensi riskannya parah mana? Monggo. Paham nggih? Di saniki mulai tinggi nggih hukum meniki kula peringataken aturan-aturan Islam bahwa perempuan harus keluar sama mahram atau ma'aniswatin sikotin atau bareng kelompok napa perempuan. Maksud kula ngeten nggih. Selama ini ilmu-ilmu begitu itu kita anggap rutinitas, kita ngaji mu'in tahu ilmu itu, ngaji wahab ilmu. Sebetulnya ini ilmu proteksi, ilmu untuk menjaga diri kehormatan perempuan. Karena secara faktual orang-orang yang di bis di terminal asal pas rame-rame nyatanya tidak ada perkosaan, tidak ada perselingkuhan. Sementara banyak kasus di mana orang podo soleh atau bermula soleh tapi karena sering berduaan kecelakaan. Itu tadi kalau pesan sekali sama yang pernah mondok yang kiai bahwa kita melihat hukum Islam itu harus menjadi energi sosial. Bahwa aturan-aturan begini dalam fikih harus menjadi energi apa? Sosial, sehingga nanti saat kita punya anak perempuan atau punya tetangga perempuan tanya, Pak Kiai kula saya ini kerja napa ning pabrik ae utawa kerja yang di depan umum gamane sing tidak hulu. Ya, tapi kita kan kita tidak bikin percontohan Islam yang baik. Yang tahu-tahu disudutkan bahwa Islam itu mengekang perempuan sehingga perempuan tidak punya hak aktivitas. Ya niki kula baleni malih. Makanya musuh-musuh Islam itu selalu innahu fakkara wa qaddar fakutilake fakot dar yuriduna ayutfi'u nurallahi bi afwahi. Mereka ingin sekali membunuh Islam lewat silat lidah. Terus lewat ngaji niki mugi-mugi kita akan lebih baik.